Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faslun. Wa amma idza umira bi sifatin bi ibadah babihi tafsil. Ini masih kasus amar. Nah, apabila diperintahkan dalam ibadah itu dengan satu sifat. Nah, bagaimana ingkarat sifat wajibah katumakninah fi ruku'. Ibadahnya sembahyang. Nah, di dalam sembahyang itu ada diperintahkan dengan sifat tumakninah. Dalla ala wujubi ruku', maka menunjukkan atas wajib rukuknya. Sifat itu kan menempel pada zat. Bila diperintahkan sifatnya, maka mausufnya pun diperintahkan juga. Kan mau sifat kada berpisah daripada mausuf. Sifat ini nah, contoh. Baihaqi baju hitam, warna baju hitam. Hitam itu kan sifat. Sifat itu mau terpisah lawan bajunya. Ada mau lah. Ikam Joko harus pakaian hitam. Ikam Joko kalau hadir harus nang hitam, warna hitam. Jadi kamu kada sing bajuan, pintar-pintar awak baju harus kira hitam. Yes. San, minta tolong San, kipas angin. Lah, idza umira bi sifatin bi ibadah ai fa in kanatis sifah wajibah, jikalau sifatnya itu wajib seperti tumakninah di dalam rukuk, itu dalla ala wujubir rukuk, maka wajib menunjukkan atas wajibnya si rukuk itu maksudnya. Li'annahu la yumkinuhu ayyatiya bis sifatil wajibah illa bi fi'lil mausuf. Logikanya demikian. Karena kadang mungkin seseorang itu mendatangkan sifat nang wajib sementara ia tidak mendatangkan mausuf sifatnya. Ya udah, nah itu. Apakah kainan? Apa perintah wajib? Jadi apabila perintah sunat matanya terhadap satu sifat, maka ibadahnya pun juga sunnah. Nah, kias saja kainan itu. Ngapa nang wajib lagi? Wa in kanat sifatun nadban, seandainya sifatnya yang diperintahkan itu sunat. Nah, karab isauti bitalbiyah, seperti meninggikan suara, menyaringkan suara bitalbiyah dalam talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Apa lagi? Labbaik Allah la syarika laka labbaik. Jadi ngapa ngira isa kayak senyarah labbaik Allahumma labbaik lakalak mul lakalak mul jira isa labbaik mana raisanya Raisa kamu Raisa lakalak mul kayaknya labbaik Allahumma labbaik labbaik Allahumma la syarika laka labbaik, artinya labbaik Allahumma labbaik lakalak mul. Raisa lagi kalak mul ya, nya kan ada painan datang haji itu kan berbunyi lah labbaik Allahumma labbaik, jadi ya kalak mul. Aduh. Nah, apabila sifatnya itu disebutkan nadban, rab isaut, meninggikan suara itu kan bitalbiyah itu sunat hukumnya, menyaringkan suara. Maka lam yadulla dzalika ala wujubi talbiyah. Ada wajib tuh talbiyahnya karena sunat saja sifatnya itu. Tapi kalau sifatnya wajib disebutkan, maka mausufnya perbuatannya itu wajib. Nah, dan sunat kada wajib. Talbiyah. Berarti talbiyahnya apa sunat. Barang ai kam ada apa momen daripada kalak mul ai kam baca. Barang ai kam baca ngapa ka qul huwallah ka ngapakah. Nah, wa minan nasi man qala, tapi segelintir dari manusia ada yang mengatakan tadullu ala wujubi talbiyah. La perintah terhadap satu sifat nang sifat itu sunnah perintahnya, maka menunjukkan wajiblah talbiyah. Wa hadza khata', ini kesalahan.
Kesalahan. Li'annahu qad yundabu ila sifatin ma huwa wajib. Nah, karena bisa saja disunatkan kepada satu sifat ma huwa wajib nang tidaklah itu wajib wa ma huwa nadab, dan bukanlah itu sunat juga. Falam yakun dalil ala wujubil asli, maka tidaklah dalam kesunahan itu menjadi dalil untuk menunjukkan kewajiban asal kata awak. Bes. Faslun wa idza umira bi syai'in kana dzalika nahyan an diddih min jihatil makna. Apabila diperintahkan terhadap sesuatu, adalah perintah itu secara tidak langsung merupakan bentuk larangan dari lawanannya. Nah, tapi dari segi sudut pandang, sudut makna, memandang sudut makna. Fa in kana dzalikal amru wajiban, seandainya perintah itu menunjukkan kepada wajib, kana nahyu an diddih, maka larangan itu hukumnya dari perlawanan wajib. Apa hukumnya? Haram. Nah, ala sabilil wujub, ya lah, atas jalan wajib. Wa in kana nadban kana nahyu an diddih ala sabilin nadab, maka larangannya pun juga sunat juga ditinggalkan. Wa min ashabina qala laisa binahyin an diddih wa waqal mu'tazilah. Habis. Umpama ngapa disuruh orang perintah terhadap ini? Orang puasa sunat 9 Zulhijjah di hari Arafah bagi nang haji, itu Rasulullah kan melarang puasanya orang yang berhaji bagi berhaji. Untuk puasa di hari Arafah itu, nah larangan. Lalu kebalikan larangan itu hukumnya khilaful aula lah, khilaful aula hukumnya itu nahi. Kalau di sini apa tadi? Amar. Idza umira bi syai'in, apabila perintah terhadap sesuatu maka itu nahyun an diddih, kebalikannya itu menjadi larangan. Kayak apa contohnya ya? Diperintahkan perintah umpama disuruh menutup aurat di dalam sembahyang, ikam buka aurat, berarti larangan terhadap membuka aurat. Wa dalil ala man qulna annahu la yutawassal ila fi'il marbu illa bi tarkid bujur. Jadi dalilnya itu logikanya atas apa yang kami sampaikan, tidak akan hasil orang itu mengerjakan apa yang diperintahkan kecuali dengan meninggalkan kebalikannya. Behaki ikam kahulo, berarti itu larangan ikam untuk kahilir, karena kadang mungkin ikam kawa kahulo selama ikam masih kahilir. Nah, akan hasil kahulo kecuali setelah ikam meninggalkan lawanannya kahilir. Makanya al amru bisyai nahyun an diddih. Kata fi shalah, seperti bersuci dalam sembahyang. Nah, itu kan wajib bersuci itu. Berarti larang, kebalikannya larangan sembahyang dalam keadaan tidak bersuci, haram hukumnya. Tala'ub situlah. Faslun wa amma idza umira bi ijtinabi syai'in wa lam yumkinuhu al-ijtimad illa bi ijtinabi ghairihi fa hadha wa 'ala ad-darbain. Apabila diperintahkan untuk menghindari sesuatu dan kadang kawa kita menghindari sesuatu tersebut, melainkan harus menghindari wasilahnya, perantaranya. Bagaimana hukum perantara itu? Nah, darbain ala darbain, terbagi kepada dua pendapat. Ahaduhuma, ya salah satu, ayakuna fi ijtimail jami' masyaqqatan fa yasqutu hukmul muharram fi fa yasqutu anhu fardul ijtinab. Yang pertama, bahwasanya untuk menghindari keduanya itu terjadi masyaqqatun, ada kemusyakatan, ada kawa. Dihindari ini gini,
larangan untuk atau perintah disuruh untuk meninggalkan sesuatu. Tapi kita kada kawa meninggalkan sesuatu itu kecuali dengan wasilah, ada perantaranya. Sementara kita kada kawa menggabung keduanya, tinggalkan keduanya kada kawa. Nah, saat ini tinggalkan keduanya terjadi masyakat, mate. Terjadi masyakat. Fayasqutu hukmul muharram fi, maka gugurlah hukum yang diharamkan fi pada itu jami'. Fayasqutu anhu fardul ijtinab, maka digugurkan daripada itu jami' tadi fardul ijtinab, keparduan untuk menghindari. Wa huwa kama idza waqa fil mail katsir najasah. Ini bandingannya kayak inilah. Umpama di dalam muamalah, kita gitu nah bila takawan lawan inya pasti tak makan haram atau tagawi nang haram. Sementara kita kada kawa meninggalkan nang haram itu kecuali meninggalkan inya juga. Tetapi kalau keduanya ditinggalkan kada kawa. Kenapa? Karena itu begitu penting lawan kita, begitu penting. Nah, apakah mak menurut orang banyak ini kisah di hutan kah di manakah? Nah kayak itu di hutan ada kawa. Nah, wajibkah meninggalkan keduanya itu? Kada. Nah, jadi bakawannya kada apa-apa banyak kayak aja nih. Siapa orang betakai ini betakun? Betakun. Masalah berjualan apa semalam orang tuh? Berjualan. Kada kawa juga kada harus lewat inya dulu. Nah kayak itu. Apa kali lagi orang masalah semalam tuh? Ya mau jangan jadi catatin angka itu tahunan tuh teh jadi hukum tuh kayaknya. Iyalah, ini contohnya nih, kama idza waqa fil mail kasir najisatun, sebagaimana jikalau jatuh dalam air yang banyak oleh najis, au ikhtalatat, atau bercampur oktu'u binasa ibaladin, saudara perempuannya dengan perempuan balad di sana negaraan, tak kumpul bebinian lawan dan sanaknya. Nah, kayak apa itu hukum? Hukumnya wala minan nikah ini saya dari kalbat. Allahu Akbar. Ini air jatuh nang najis, airnya banyak lebih dari 2 kullah. Fala yumna'u minal wudu bil ma, kada ditegahkan, tidak diharamkan berwudu dari air nang banyak tadi. Wala, dan tidak ditegahkan pulang daripada menikahi perempuan di negara itu, walaupun itu ada tercampur dan sanaknya. Kan kada kau menghindari nih, pasti di kampung tuh ada sanaknya. Ini kada tahu kisahnya matai, amun tahu kan baik. Sudah tahu nih kem ada bisnis sanak di negara Seikong, nang ikam kada boleh menikahi dan sanak tadi. Cuman di mana aja negara, hati-hati aja kalau nikahi di sanak, menikahi di sanak. Tapi kada tahu siapa dan sanak ikam gitu. Nama masalahnya kayak itu. Bolehlah kita nikahkan negara ini. Nah, bolehlah, boleh. Fala yumna'u. Nah, karena kam kada kau meninggalkan keduanya itulah, kedua macam itu lantaran oleh masyakat. Itu pendapat yang pertama. Yang kedua pulang wasani alla yakuna fi sabil jami masyaqqah, bahwa jikalau apabila tidak ada terjadi masyakat untuk meninggalkan keduanya, nah kawah aja ditinggalkan. Fa'ala darbain. Ahadu ayyakul muharam mukhtalitan bil mubah, nang haram tu bercampur lawan mubah, kan najasa fil ma'il qalil wal jariyah al mustarika bain rajulain bain sebetul jami'. Nih, nang haram tak campur dengan mubah seperti najis, haram kada? Haram. Dengan air nang sedikit mubah tak campur, kawa ditinggalkan keduanya kan kada musyakat nih. Dosa wudu di situ tinggalkan. Nah, atau lagi jariyah al mustarika bain rajulain, laki-laki jariyah ini apa? Budak lah. Nah, milik bersama di antara 2 orang laki-laki, babai bersamaan lawan ridho nukar budak. Ada boleh kedua ikam ini saling menikmati bergantian. Tahu mustarikah kada kawa itulah. Nah, karena kada masyakat mereka meninggalkan itu. Ada masyakat. Fayajibu istinabul jami'. Bes. Wasani nang kedua ayyakun ghaira mukhtalit, kada tercampur. Perintah nang disuruh meninggalkan itu keduanya kada tercampur, illa annahu la ya'raful mubah bi'aini, kecuali kada tahu nang mana boleh nang mana kada bendanya itu.
darbain pulang. Darbun yajuzu fi tahri, boleh di sini mengintai. Kalma at-tahir idastabah bil mai najis, air suci yang tercampur lawan air najis. Fa taharrafih, lalu ia mengintai, memilih pada air nang sah tahir tadi boleh. Wa darbun la yajuzu fi tahri, macam nang kedua itu nang kada kawa kada boleh ia diintai-intai itu al waktu ikhtarat bi sinabiyah, perempuan nang tercampur dengan saudara perempuan, tercampur dengan ajnabiyah, perempuan seikong dan sanak bini-bini seikong nang lain dan sanak seikong tercampur, kada tahu nang mana ikam dan sanak. Nah ini tinggalkan, kada kau dipilih-pilih ini. Nah, wal ma idza istabaha bil bol, air tercampur lawan kami, bayajibu ijtinabul jami', kada kawa tahri, bahasa kita ada iltibasnya, istabaha yang itu kada kau dibedakan lagi. Nah, tinggalkan keduanya. Bes. Babun fi annal amra yadullu ala ajza'il ma'mur bih. Ini amar yang menunjukkan atas kebolehan yang diperintahkannya. Ijza cukup yang diperintahkannya. Ya bila ikan bahasanya.